Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed. Hallelujah. Miele tua ili nei fo I tu la fiafi no la lo fam lo nang lei tai melu tu soifua malo nei ola given a river nei o te fa lo fa tu le pa ia man mamalu o si tatu o tano ia le fo tatu tu e ria mai nei fiafi e le toi so ino le tatu Bible study le la fa pe ona fa nga solo ina mo toi fa au le tatu Bible study e pe la fo ona e va yaso ia sa va sa ila so luo no nisi o vala sa fa pe ona au mai fo ele nganga o le tu e toi fa manatu ia te tatu ia ma tatu fo I tu e tau polisi mai si va hengo le tatu wola mo le tatu soifua au oni o tatu tu mau si tu langa tasi ino ile fa ola tanga ia ile me ta o le alu le sa taulo ele teimi fatu atato mai e ile me ta o ta fu o sa tau tato te o iai ina o tato talia Yesu e vea mari ma faola o le ato le sa tau o le ata le tato salamo ai awala ne e ngata ile salamo awane ngalo ya te auto e ia le aso le nganga pa ia
Amen. For mai na lilingi foilo na nganga ma fa atumulia fo mai la ia na no la to moli mau ai. Ilea nu umalea nu. Amen. Awala ne e ngata i le aso le wha o le tanga. Ai sau luma i le aso le nganga pa ia. Le aso sa wha peo na ona lilingi fo i le nganga o le atua ina ia tumu oe, ma tupu oe, ma wha peo na wha o ngā ina oe le atua. Amen. E wai pe ala ona toi tu rei tātou lungo leisi la asanga o le tātou savalinga. Aua ni o tātou tutu mau i lava i le salamo. I le mata upo le salamo. Salamo nei o le mea lava na salamo i nei. Toi salamo i tai au. E o maritau sanga fo o la lava i salamo le nā mea tasi. Amen. A ia hao na o ina i tātou. Aua ni o tātou tu mau le mata upo le salamo. A i o tātou o mai le aso le nganga pa ia. Le aso na li lingi foilo na nganga. Amen. E o foi ni e ngata le aso le nganga pa ia. Amen. Praise God. Hei foi le sila sanga i lunga atu. Maruto manatua fa maritala Yesu o le meo te yei hei outou. Fa mai outou o mai nofo tupu fa atasi maia. Amen. Aua na ingata a ia e nofo i lea. You know, nofo tupu fa atasi maia i le authority. Fa o ngā ina leo le pule. Ia pe e te fa o ngā ina pe te ola ina leo principle le tuspa ia. E ala le lo nofo tupu fa atasi maia. A hao na e tautala i le mana i la upu. Amen. A hao o fo ina e tatalo e a fo i. E fa apiona nga lue le mana o le atosia. O laua lua nofo tupu fa atasi maia. Amen. Saulunga i leisi aso le nā. Amen. Saulunga nofo tupu whaatasi maia. Praise God. Amen. For mai wai a vea i tātou mo si taulanga ia ma tupu. Amen. Ia le atua whaatalo whatuai la ia i loutou pa ia mo loutou mamalu i au nā le atua whaletua ia le ngata fo i leo tina matama matua si tātou watano ia o tai fo i si tātou watano ia o ai lava ua maua le tātou wa o nga whaatalo whatu ia le ona nei o Kevin Uruiva ia le tātou prokalame la tātou talo le tua le mātou tama si iti atu le mātou prokalame e meise lo nei tangata i la ua fio whaatasi malau whanau yo a ALOFA ngā lue lo wanganga a o tau mawhai e wha matala ina lau upu ta tala o mātou mata wha lea nganga i o mātou i loa o oio i ova o le whaia le alofa o le ami o tonu wha atasi ma le wha masinonga ta mātou te o atu i o luma haoa o mai oe haoa i mai oe wha atonu mai oe le upo le poto i o mātou vai tonu ina lau a fionga ta ia vai ma le poto a o whaafofonga la ua fionga lue mailo wanganga tama o ina i mātou le neia fiafi ma lau whauunga e whailoa mea lilo lo malo o talo le malolenga suafo o Yesu Keriso wa ole mavala awa tuaine amene ma amene. Hallelujah. Amen. So so ina le tātou plokalame ia po le tātou Bible study o lo tātou iei o lo tātou tala noa i le atua i le vaia. Amen. O ini ata o umono o valina mai tonu la fionga pa ia le atua. E so se mea la me te tali tonu ai. Anything. A whai o lo wha atua tuanga. Let me give you some advice. So se mea la mai te tali tonu ai. Please find a scripture. Sa ili le fionga le atua. Po o fele mea wha avai ai lo tali tonunga. Amen. Aua na i e tau lava na ona e tali tonu. Su e peito tonu o le tuspaia. O a foi ni a onga o fo ia Kevin Malana o onga e matulanga o lo o ina lo fa mo mo o ile nganga pa ia ai so se mea lava e te tali tonu ia i mea tau tonunga ile tua. Sa ili po o fei tonu la fiong pa ia le tua. A fai ele o ia lo no winga la ele o ia la se ele o se fa vai mautu le na fa vai nga te fa vai lo tonunga. Ai a fai o tonu tuspaia le mea lo e tali tonu ai. Praise God. O le fa vai mautu la na. Amen. Hallelujah. Ile nei tango atu e whaile tātou scriptures o na le pila vo le freeze mai le tātou wa. Amen. Koe kam whai atu le tātou tuspa ia. Amen. Hallelujah. Su e le whaavai o le tuspa ia. Amen. Ta ili po i tonu o le tuspa ia le mtaha upu. Amen. Hallelujah. Te tu atu ilunga. Hallelujah. I'm trying to avatu ilunga le tātou
le ola atu tātou on sai mai lava si o tango whaola atu tātou tu spa i runga. Here we go. Amen. Oh, praise God. Amen. Hallelujah. Vi ia le atua. Haftai le atua I lona alofa. Thank God for technology. Amen. Praise God. Tātou aonga. Ole taimila le nei. Ole ala utala noa I le natura o le atua. Na tātou tala noa I le atua. Amen. Le atua tamao, le atua I le alo. Ia male whai mai o ia malana upu e tasi ale atua. Tasi le atua malana upu. Ono rana upu na o laito tonu o le atua. Amen. Yesu ke riso o ia o le upu. Amen. O te fia tala noa la I le fiafile nei. I le natura o le atua. O I foi. O le atali I le tele o fesili. Le tele o fesili ma le tele o vaenga o le a eva ai I mea o lo tutupu le laro langi. O I le tātou mataha upu le o le a loa ai. A o tamo whai tala noa atu I le natura o le atua. O nei te I loa le tangata I lona natura. Amen. Tele no tātou I loa tangata a tātou a whai nei tātou te whai atu ia o le pale mia o New Zealand ia ifo. Ia ifo. Ia ngot whawhinge le skenge le Jacinta. Ia o le mātou pale mia le nā. E iai fo ilano na ia natura o ior tangata e mawhaila no tātou I loa o le pale mia na o New Zealand. Ai tātou te le I loa lona natura pe wha pe I. Right? Wha pe nā fo ia uia e mawhaina o tau I loa au. E tau te le I loa lo u natura po au se tangata alofa. Amen. Po au se tangata ai u. Wa o natura mea nā. O le nature le nā o tangata. E le teimi te whaalongo I tangata fo I mai ia. Ia o so and so e sia ngā inga. O le ngā kula o ngaka o le whaika kala ia. Right? E fo le teimi fo mai ia o le natura o nā tangata. O le alofa ia. Amen. O na natura la ia po le natura le na o le tangata o le fiafila nei. Le la tātou tala noa I le natura o le atua. The nature of God. Amen. O le tasi la o natura o le atua. Le la tātou wofo mai le tusi le whai ma taulu le taula ia I le tātou o onga. Te mana ito e aune ito tu ua. O no I la tātou le tele o isia o fesidi. Whatau I le atua. Amen. Whai mai. O loo whapea ona whetala I mai o Iova, awana I mita le tangata poto I lona poto, awana I mita le tangata malosi I lona malosi, awana I mita fo I le mau oa I ana o loa. A o le mita, I nā mita ia o ia I le nei mea, ina ua mawhau o ia, ma ua I loa au, o au lava o Iova, o le na whaia le alofa. O le whaia le alofa, ma le whaamasinonga, ma le ami o tonu I le lalolangi. Awa o mea ia o te fie I ai. O lo o whetalai mai ai le atua. O le atua. Le a tātou tala no I le natura o le atua. O le alofa mutimutivale. Le la utala no mua lea. The divine mercy. Amen. O te lo utala noa I le love. Amen. O nei whaasa moina I le mercy o le alofa mutimutivale. Amen. O lea la utala no I le alofa mutimutivale. Ai o te le utala no I le fiafi nei le alofa tu noa. Amen. Le la vai mua le lua na le fiafi nei. Le la utala no mua le natura o le atua o le divine mercy po le alofa mutimutivale. Ai o te le utala no I le o le au le tala noa I le alofa tu noa le agape love. Amen. O le fiafile nei. O no le atua I tutonu whamele whai salamo se lausfulu ono whai upo I lima whamai o Iova o le atua o le alofa fua ma le ami o tonu ia o lo tātou atua e alofa mutimutivale ia. O le atua e alofa mutimutivale o lona natura o ia o le atua alofa mutimutivale. O le alofa le nā e mafua ai ona tala noa le Roma I se fulu whai upo sfuma tolu whai mai awa fa mai whaola ina I lātou umo e wala au le suafo le li. So o sesi lava e wala au whoever. E wala au le suafo le li. Fa mai tala le tuspa ia. E whaola ina I lātou. Amen. La vei tangata poto, tangata vai, tangata malosi, tangata mau olor, tangata mativa, o tangata mai, tangata Samoa, tangata palangi, tangata pae, tangata meauli. So o se tangata lava, o le alofa tu no o le atua, fo mai e whaola ina ai. Amen. Tangata e lango I le fast, tangata e lango le HRPP. Amen. So se si lava. So se tangata lava, e po ai lava.
So o sesi lava, fa me fa ola ina, e o lava ile ola api, tangata le itua ina, e alofa ia ile atua. E alofa muti vale, o ai lava, so se itua inga tangata le lei, tangata le anga, e alofa ia ile atua, e alofa muti vale ile atua. Amen. O tātou mo tātou natura fa tangata, tātou te le alolofa I tangata e a mio le anga. Yes. E ile, ale la tātou tala no le natura o le atua. Amen. O te leo tala no se tangata ola, o leo tala no I le atua na whaia le langi langi, le atua e le vaaia, malona natura. Amen. Le la tala no I le teimi nei, o le alofa la o le atua, e alofa le atua, pe alofa muti vale le atua le tangata anga sala, le tangata fasio tangata, le tangata ngaoi, le tangata pepelo. Amen. Tangata tapua ia satani, tangata musalemi, tangata ifo itupua. Amen. O tangata na. Ono le atua, o lona natura, e muti vale lona alofa. Amen. E alofa matala le tusipa ia na te whaaoso lona la I tangata mioleanga, whaatasi ma tangata miolelei. E o fo ile timu, na te whaatimu ilea, I le tangata inungo o tangata miolelei, ma tangata mioleanga, e tutusa uma I le atua. Ono lea, o ia o le atua a alofa muti vale. Te lelo na alofa muti po le mercy la o le atua le la tatu tano ai a. Fo mai la o le alofa la le na o le atua le a ona vala au tangata. Amen. Fo mai le Isaia 5:5. Fo mai a fai a te ua toi li liu mai le tangata. Le tangata le sa fasio tangata. Le tangata ngaoi ma le tangata pepelo. Tangata le ifo ia satani, tangata musalemi, tangata ifo itupua. A fai a te ua la toi li liu mai o la wala leanga. Ma toe fo I le atua, fo mai leo le Isaia 5:5 fai upai fitu fo mai, na te matua whaamangaloina. Amen. Fo mai matua I whaamangaloina e le atua. Le toe manatua e le atua o lato wangsala, pe a lato li liu e se mai o lato wala leanga. Amen. Isaia 5:5 fai upai fitu. O leo te avatua mau o le tuspa ia, e ona ile se taimi tatu te hoi, ona le tele o tatu fai tau ngā tusi. Amen. I want you to show the scriptures. Ale wo vatua na oni nai mau e afo e te tango tusi lalo a. O le alofa o tangata e uma. A o le alofa muti vale o le atua e wha vau fo mai salamo se lau ma tolu fa upasuma le fitu. A o le alofa o Yehova. Amen. Mai le vavau lava lea. E ho o le wha vavau. E uma le alofa o lau o ia oi. Uma le alofa o le tangata. O a uma fo ini mele le e whaia te oi. E uma. A o le alofa o le atua. E whaavavau lona alofa muti vale e whaavavau lea. Amen. Se lau, salamo se lau maritonu fa upu sumar fitu. Fo mai la iro salamo se lau survalu fa upu e whaafo mai ia whaape atu lava I tātou. I lātou o e mata, o e mata ia Yehova. Fo mai e whaavavau lava lona alofa. Amen. Ia whai lea maso umolo wola e te ala ifo o Yehova lea po lea tua lea tātou te au nai e whaavavau lona alofa o le natura la le nao lea tua. Le la tātou ua e tala noa. O nei, tele ni mau o lea whaalia tu lea fiafi nei o te manao ia te o isau api masau peni. Ia isau taimi o te manao te toe fo I tua whai tau umare te leo mau nei. Amen. Ole, whamele whai upu lea, lufur whaa. A o le mita, ina mita ia o ia I le nei mea, ina ua mawhau o ia, ma ua I loa au lava o Yehova, o le whaia le alofa, ma le wha masinonga, ma le ami o tonu I le lalolangi, o natura I o le atua, le lau tala no ai, o le whaia le alofa, whaia ma le wha masinonga, amen, whaia ma le ami o tonu I le lalolangi, o lona natura la le fiafi de nei. Amen. O le ala eva ai I le mafua anga e le ina tutupu whainga tā I lo wolanga ma le mea alai ona tutupu. Tele tangata lātou te tua, ia le atua fo lai manatu lātou, e le alofa le atua ia te I lātou. Amen. Manatu nisi o le atua e fasio tangata. E fasioti e le atua tangata. Manatu nisi e tutupu mo meo me lo tātou wola. Na tātou tua, ia la ia mai nisi o mai o le tino, o mai na sa vatu e le atua ia te I lātou. Amen. Right? O lea la tātou wo, sa utala noa I se taimi, ai o te lek te tala ina le mata upu lea po o fiele meo te au mai ele nā o aonga. Amen. A lea la tātou wo tono la fiongo pa ia lea tua, ina I o tātou va ai mai tono la fiongo pa ia lea tua, le mercy o lea tua, ma le judgment. Amen.
malana ami o tonu lalangi o lona natura le na le la tatu tal no ye I tonu le tusi awenga amen o te lo le tusi awenga o molo Yeremia so o lo ma awenga le tusi ai awenga lona mata upo tolu le vaenga o lo tusi pa ia na lava e foula pepa ile I o yalo faita nga lava e pipi ianga I mea ele I o yalo faika o le tusi le awenga na fai e le tua se le o le ta ua ile a really interesting verse le te mo tonu I fa mai tusi le fa mai a wa e ui lava ina faati nga mai o ia e toi alofa mutimutavale mai o ia e tusa male tele o lona alofa fa mai la fa upo tolu e a foi o fa upu le fa mai la fa upu le e tolu a wā e le fia o ia o na whaapua ngā ina pe whaati ngā ina tangata. For me tala tuspa ia, for he does not willingly and from his heart afflict or grieve the children of men. Amen. For he does not afflict willingly nor grieve the children of men. E le o whaia pe le o loto iai le atua. I le taimi lea e afo, e whaapua ngā ina le tangata, e le o lona fina ngalo le nā, e le o loto I ai le atua. E le o loto I ai le atua I popua ngā ia malana o inga I lona tali e le o se mea o I lona loto. Pe le o lona fina ngalo le nā, ai whai lava I le atua, ono o lana whaamasinonga. Le la tatou ua ko ngeki le alofo le atua malana whaamasinonga, le mafua ino o whai atu, e le o le whamaritala le tuspa ia, o le atua, o lona natura, for he does not afflict willingly, e nate le o loto iai, o e tango sasa loa talii, ono loa lofa iai, ai, e umaifonga, e le o le meanana, e te le o mana o sasa loa talii, right? E te alofa I loa talii, ai mafua ona e sasa ina I sea, ona e te pui e te manao ia manuia le luma na I o loa tali. Amen. E ui ala I loa lofa whale matua. Ai le mawhaila no laea, o lai te vai tupu loa tali, a e le sa sama e whaatonua loa tali, o le ale mea tupu lo luma nai. O le amatua I te le lava lea, o le apa ua tui se ori. Mea le nai ala I o te e na nā loa lofa, a e tango lava sasa loa tali. Right? Whaape nā fo I la le atua. E le o loto I ai le atua. I totonu ai o le atua, o I o le atua alofa. Matua I alofa le atua, e mutimutavale lona alofa. Fumelo le tala tuspa ia, a wae le fia o ia e whaapua ngā ina pe whaati ngā ina tangata, le whanau tangata. E le fia le atua e vai meo le te mai. E le fia ia I le atua. E le fia fo I le atua, pe ava ai mai o la e te pua ngā tia e le eisa utupe. E le o whaapea, e le ilosa ukupe aka, e le kuofu mai wā. Mea langa uwhea koe o ke sau kia. Mea langa uwhea koe ke sau ka lia. E le ai, matua I whaanoa le atua, e le o loto I ai le atua. Po o alava ni whaafita uli o whea ngai ma oi, a ma lepe lau uru ngāli. E le ngofo le kua ma aka, e le atua ngō ma lepe lau ngāli. No. E le loto I ai le atua. Lai fo maritala tuspa ia, a wā e le fia o ia, o na whaapua ngā ina pe whaati ngā ina tangata. E le loto I ai le atua. For he does not afflict willingly. Amen. Nor grieve the children of men. Amen. O te mana o te lela ua le vali atoa ala le ata lea, mai to tonu pēno o whai atu, I to tonu o le tusi lena tātou whai taua, le Yeremia e iwa whai upa lufu whawhai mai a, I au tau loa o a o Iova. Amen. O le whaia le alofa, ma le whaamasinonga o natura I o le atua. O le atua alofa. A o ia foi o le atua na te whaia le whaamasinonga. Amen. O le atua alofa, o le atua e whaia le whaamasinonga ma le ami o tonu I le laulangi. O ia la o le atua, le la atatu talano I rona natura na. Amen. O ia o le atua alofa, o ia foi o le atua e whaia le whaamasinonga. Amen. O na natura ia. I to tonu o le. O tusina auenga foi mai a, ele o loto I le atua, ele o loto I le atua, a wafa maritala tuspa ia. O li teimi nei I le atua. Tato omo mua le tusia Isaia. Isaia o lona mata upo e ono sifunu ma le tolu.
Amen. Pero fa atu fa isi tele o tatou fa tau ngā tusi. Au te mana ia te o te va ai o le alofa o le atua. Ai le mana o fo i le atua ia e whano. Ai le mawhaina tau fia o ia mai le whai o lana wha masinonga. E ui o i o le atua alofa. Ai au ni ngalo ia te o ia fo i o le atua e whai le wha masinonga. Amen. La utanga mua mua watu le ata lea e tatou te le whai tau o tusi lea. A whai o peona o whai atu o le atua. O i o le atua o i o le tamaa. Right? Ele ngato o yor tama a o yor fo fa masino. Amen. Pe yo tatou sa mo a fai to telo tangata la no fo fa masino la fai fa masino ngai oi murino o la to fa masino. Ai a uma na fai lo la to tiu to la to fa masino. O no fo ila ia fai lo la to tiu to la to to lu o si tangata o la fo fai la to lu mfa na. O la to fo o tama lo la to ainga. Ele ngata la o la to o tama a o la tou fo yo o fa masino, right? Fa pe na fo ila le atua o i o lo tatou tama uma lava o tatou o i o lo tama o le ola le tu punga o mai tatou. Amen. O i o le ola ana le ile atua tatou te le feola. A o i o fo o le fa masino. E fo le taimi no fo ile atua i lungo lono fo fa masino. O le fa masino la. O le taimi lava e alu le fa masino o no fo ile no fo fa masino. Right? A whaia na te le whaia le whai unga o ia o le wha masino a miotonu. Sa sidi la le awane nofo wha masino. So o se wha masino lava e ta tauna whaila na whai unga. Po le a lava le whainga tā pe alu watu le tangata o lou ainga. Po o ai lava e alu watu o le tangata wha masino. Tu sa lava po le a ia tangata ia wha masino i le tino e wha au awala to wha masinonga. A o le atua e a miotonu le atua. Tu sa lava o i o le atua alofa, ai a latu lona atali. E ui lava e alofa le atua, ai fai lava lana fai unga langa o i o le atua faa masino a mio tonu. O le natura la o le atua, o i o le atua alofa mutimutivale. Si tato ua mua muala, eva aile mutimutivale o le alofa o le atua. Na tato so o tuila ia, ma le mafu anga e leina fai lana faa masinonga. Amen. E to tonu o le tusi lea. O le fai mai tato amata, let's pick up from verse 7. Fai mai. O te vivi i le alofa o Jehova, o vi ingo Jehova, ia te tātou, malona anga le lei tele lava i le aingo Israelu, wana fōa i mai ia te i lātou, e tusa malona alofa mutimutivale, e tusa fōi ma le tele o lona alofa. A wana feta lai o ia, o lo lava nuu i lātou, o le whānau e le pepelo, na fai fōi o ia mō lātou whaola, whai mai le fai upu e iwa, o lātou puapua ngā uma na le whai ai o ia mō lātou fili. Amen. Mana ior whaperetania. In all their affliction, he was afflicted. Amen. O le teimi le pena o whai atu o le atua. O le atua e le mana o le atua e whaise. E sasa oe pe wha atu punpupua ngai lo o langa. That's not his willing. Pena tātou whai tau tu si awenga whai mai. He is not willingly do it. Ele o tu sai molona loto. Ana te whai alava. Asea, ono i o le wha masinonga. E ui lava la pe o le wha masino. E latu le wha masino nofo mai lungo le nofoa. Right? E wha latu lona tali. Fa pela o longa kali i po songa nephew lana whaia le tolu etu la fono. Latu la laua nofo mo le wha masinonga. E ui lava po le lona alofa. I lona tali. Ava ai le tu la fono. E wha atino lava. Asea, ono o ia o le atua a miotonu. Po ia le wha masino a miotonu. E ave la le tangata e ave, o laua ave i o, afa mai o la fu e pua ngā atua i maia. Right? Te loa whaata inga vo i lele a te ua e whaia se whai unga, e whiti nganga whainga kār whai unga. A ole a e whaia lava ono le a miotonu. Right? E whai lava ono le a miotonu. Ai te whaalongo tu loto, o la fu i e pua, o la fu i te safa toi maoi. Right? O la fu i atu toi mo loto. O le winga le nao whai upe iwa. Whama, in all their affliction, he was afflicted. I le taimi na whea ngai e Israelu ma puapuanga.
right? Le taimi lena tutupu ai, te taimi tutono ai kupito. O lana pua nga, o la fo ina safa i male atua, po o la fo ina, o lana fo ina, o le alofa iai o le atua. La fo ina a fia la ngona o le atua, malona fina ngalo. Right? O le tele o taimi na tutupu ai mei i le whanaunga Israelu, e le o loto iai le atua, ai ono le mea na mana na o ia tangata. Le lai fu meritala le tuspa ia i whaperetania. In all their affliction, he was afflicted. Amen. For mai o lātou pua ngā uma na le whai ai o ia mō lātou whili. Amen. E te tango te whai tau i fo i lalo i isi wā inga lai nalo le i lalo le tusine nai whamanino mai ai ai o le au mai ai i le natura o le atua le tau whamatala i natua. I le taimi o le atua, guys, au matou o te whai tau le context o tusta i tasi o te avatua ia te o tau to te maua le ata lo te whapupua tātou mata upu to tonu i o le whai mai le tala le tuspa ia i le natura o le atua e le loto ia i le atua i ono olo na alofa a o pua ngā oi fia ngai oi ma pua ngā fo mai o la fu e pua ngā wha atase i maleri. Amen. O la fu ia a fia i malangona ma whaalongona o le atua. E ili to te lo nisi e whai mai o le atua ele emotional. Ele ini se langona emotional fo ile o le atua pe ini ona langona fo ile le tato ora tu se hosea. Tato va ai le natura le o le atua. Lona natura alofa mutimutavale lo tano iai. Ile tu se hosea. O lona mata upos fulmartasi. Amen. Fa mai le Lela tatu fai tau mai le ngare fai upo toru. Te mau ai le winga o le tala fa mai. Na oua o ina e wharaima ia savali, o loo ta ita ia te ilatou i latou lima, a ua i loa e ilatou ono o wha amalolo ino i latou. Na o tō sina i latou i mai o le tangata, o mai a lofa lava, na o iai ia te ilatou e pei o e sii a ele amo ai o latou au lamu, na outu uina atu fo i mea e ai a te ilatou. Le tal noa le atua i a Israelu, whamela ia, e le toi fo i o ia i le nuo ai kupito, ai a vea le asuria mona tupu, a wā ua le ma whawhai i latou ona toi fo i atu. Whamela ia le tala tuspa ia, ua tu mau le pelu i ona ai, e wha umatia ai fo i ona la, ma whano ai, a wā o a latou lava filifilinga. Amen. O Ephraima le tanoa i o le si tu a inga leo Israelu o Ephraima o le atali e to a luo o le oifoi o le ngoan na o le atali e to a luo Josefa le na le tanoa tu spa le si tu a inga o Israelu, right? O le tanoa i le tua i for mai la i o tala tu spa le tua i o la lau o le la tau lava filfilinga o lau whianga i la tau ma pua nga, right? Le la la fa fa masino nga le tua fo meta la le tua wa nau lo unu e liu ese ya te au le tan no le tua la to te vala au i ai e o mai i le sili ese ai le ai se tasi e vivi i atu ya te ia fo mai la i tala le tua Ephraim mai o te mawhai fa pe fea ona tu watu ya te oi o le la fa le fa masino nga le tua te mana e te mo le ata le tano i le atua i to tono o le atua o lai alofa le atua ono o lauanga sala ma whai e tangata i le ami o le anga i lumo le atua tangata Israelu li tua aingo Ephraima a le lai wha mai le tala o le alofa o le atua o le la a whai lana wha masinonga wha mai la i o le atua Ephraima o te mawhai wha pe fea ona tu watu i ate oi Israelu o te tuina atu o e wha pe fea o te mawhaiwha pe whea ona tu ina atu oe e peo atama. O te tu ina atu oe wha peo se poima. Ua li ualo uloto i to tonu ia te au. A toa fo i molo ua lofa mutimutavale ua tupu. Amen. O laua i loa e lea tua, o atama, o se poima, o nuu ia lena whaamasino ina e lea tua, pe o so toma makomoro, le sa fulisia e lea tua, ia ma ave ir whaamasino ngā lea tua. O lea laua, o tupu fo ia Israelu le mea lena, o la fo i la a whaile whaamasino ngā lea tua, e sau lea tua i, whai mai le tala lea tua ia Ephraima ma Israel, whai mai, o le langona o lea tua, emotion o lea tua i lea lofa mutimutavale o lea tua, whai mai, Ephraima o te mawhai wha pe ona tu atu ia te oi.
Pei lava o lau tama, pei o oe lo watali ima, oe le matua ma lau va ai lau whanau, whainga tā ia na e tua lau tama e alu le whanpui pui. E le mawhai ona e tu ua lo watali i lea, ho olo le teimi o lea, le a tupu se pōpua ngā wha peo e alu i le wha masinonga, a lala ave le whanpui pui. Right? Fa te ta inga vo i le leo lau watu la, wha peo au le wha masinonga e laku lo, ia lo watali i le wha masinonga. O tala i o te whai i ai pēwhi o lo watali e wharema. E wharema. Fa whenga o kua oi ke alu, fa whenga o kua oi ke alu whanpui pui. O la ngona i o lea, o le wha masino i lea, i lo nā tali. Right? Ai fai tau nunga lava. Lai tala noa lea tua wha mai o loa. Wha mai i oi ai kupito. Lo nā tali o Israelu. Lai tala noa i lea tua i le tusi lea. O lea lai au mai le tala noa o lea tua o i o lea tua alofa. A o ia fo i o le wha masino. Lea la whaira na wha masino. Alofa i mai. Whawhewhea na utua tua o e Ephraima. Israelu e. Whawhewhea na utu watu i ate oi. Whawhewhea na whaira o wha masino. Whawhewhea na o wha o nei mea i ate oi. Ono o ia o lea tua alofa, ai o ia o lea tua amiotoni. O ia o lea tua whai whaamasino. Right? Ai aona le whai e whaamasino o lea, lona winga e le tatauna no fo o ia se whaamasino. Tatau lava na whai, ono o lona natura, o ia o lea tua alofa mutimutivale, a o ia o lea tua e whaamasino. Peo na tātou whai tau wha mai a, iautou no o a o iova o le whai a le alofa, e whai a le whaamasinonga. Amen. Ma le amiotonu i le lalolangi, e fai e lea tua le mea le nā. Lea la o le natura na o lea tua i. Lea tala noa mai lea tua i fo mai la ia. Ua li ua lo uloto i tutonu e tia. This is God. O lea tua lea tala noa i. Fo mai lea tua. Ua li ua lo uloto i tutonu i a tia. A toa fo i malo ua lofa mutimutivale ua tupu. Amen. Ua lofa lea tua ia ifo. Ia Israelu. Amen. Ilea, o lauanga sala tangata fo mai waliliu ese mai ala oai. O Iova. O lea la a whaina na wha masinonga. A leu whatu lea tua. Wha whea no tua oe. Wha whea. Ue vai se makua kango o ke ngia lo ngakari. Wha whea ngō whaia ngā mea ke oe. E vai le. Right? Ue vai mai le hato lea tua le i. Le muti vale o lo nā lufa. Le tau tala noa mai lea tua i. Fo mai la ia. O te le wha o fo mai lea tua. O te le wha o lo uita te le. O te le toi wha umatia e whareima, a wā o o lea tua. Ai le se tangata, o le pa ia o lo i totonu ia te oe, o te le alu atu marita. Amen. E ui le anga sala o tangata nei. Sa whai le wha masinonga lea tua. Ai le i whai ala e lea tua le wha masinonga e wha umatia i e whareima, pe whasiotia o mai Israelu. Kusa o le sasa sa kaunga sasa i Israelu, theoti umalava, o tongi langa sala le oti. Ai le i whai e lea tua le mea nā, peina ona whai e aso o toma makomoro, le anga sala le na iso o toma makomoro, le na wha masino ina e lea tua, fufuru ese malalangi. O le anga sala fo ilo wo i tangata ia, e le i whai ala e lea tua le wha masinonga nā ia e wharaima ma Israel. Asea, fo mai le tala o le natura o lea tu fo mai, ua li iwalo ulotu tonu i tia, osea, ono o ia o lea tua alofa mutimutavale. Amen. Fo mai e le fina ngalo pe le loto le atua, e na te whaapua ngā ina te whanau o tangata. E le olona loto le nā. Amen. Fo mai fo ia ona puapua ngā, fo mai tala tuspa ia, e puapua ngā whaatasi mai ia. Le langona le nā o le atua, i le tangata ia te oe maa ulona atari. Amen. I tu tono le tusi ese kiedu. Amen. Se i eva ai i le loto le atua. Ina ia e loa ai, o ia o le atua alofa, a o ia fo i o le atua e na te whaia le wha masinonga. Amen. To a tele i o tangata, o la lava e pepese i le alofa o le atua. Ma la toua, tala noa which is a sa o le atua e alofa. Amen. E mutimutavale lo na alofa o lona natura le na. Ai awana ingalo ia te oi, to tonu al tuspa ia, mai lava whengi tua ia umare o whaaringa, o ia fo i o le atua wha masino. Ia e loa la, o e o le atua, o le atua e alofa lo natura, ai fai fo i lana wha masinonga. Amen. A o le la atato o mai ni yata i tono le tuspa ia, te va aia i le loto mutimutavale o le atua, e na te le mana o e wha masino le tangata. Asea, wai mauti noa e oti le tangata pēa whaila na wha masinonga, o le tama whaile atua e su e mai se mea, e awaina i whaila na wha masinonga. Le la atato o e batu le atana, e tono tu se kielu. Amen.
e se kielu o lona mata upu e. Aleluia. E sefulu ma le valu. O le alofa o le atua e na te le mawhai ai ona tu la fua i atu ai ya te oila na pele. Amen. E le mana o le atua e te whanu. Hallelujah. Hallelujah. Tonu i o lona mata upu fai sumal valu. Fumar fai upu e lua sefulu. Tato fai tau fai upu e lua sefulu. Fai mai. O le tangata e anga sala e oti lava ia. E le tau ia le anga sala ale tamaa i le atalii. E le tau ia fo i le anga sala le atalii i le tamaa. O le amio tonu a le ua amio tonu e iona lunga le e iona lunga lava lea. O le amio leanga foi a le ua amio leanga e iona lunga lava lea. O le atua le tano i. O le au mai le atua le ata o lana wha masinonga. E ile bese foi le te tele na le upu foi le tuspa i ele whamai e aia mātua vine moto ai mania ni ai ni fo le whanau. Le ala tala no ile atua i le tala nai lunga le amatanga o le tusi le foi mai e le koe au koe whair kala ngai aia e mākua ia vinge moko e mangiengi fo whangau foi mai o lau lavanga sala e ke okie ia o i lauanga sala o lau a mio tonu e te ola i lava o i lau a mio tonu le ala tala no mai le atua i right so saurola ia o le ala tala no le tala no atu le atua i e foi mai isa la elu e le fiar fa masinonga le atua Peor ka kou kala le fai ke mi ngai e kupulongi mai ki on kanga ka foi mai o le atua makua ia le atua but we never question ourselves le kai ka ko fisilingia le tatou wa mi tonu po o tonu tatou i lumo le atua tatou te le ofisilingia foi ia le ti apolo malana mea lai fai ai tatou te tua ia uma le atua right me na te fai atu le alava le me te tonu mai su e la fionga pa ia le atua pe sa o lo tantonunga Amen. No te whaalia tunga maul tu spa ia. Tato watu lai tuar whai upe lua tolu. Amen. Tato amata me whamai. O loo whetalai mai lea li o Yehova. O te fia ea i le oti. O le ua mio leanga. O te le fia ea pe ali liu ese i lona ala i a ola hai oia. Le tana noa lea tua le whaatino ino o lana wha masinonga. Amen. O fesilia le atua, le fai mai, o lo fetalai mai o te fia e i le oti o le ua mio leanga, o le aratali, le ai le fia i le atua e oti tangata mio leanga. Amen. Fai mai, o te le fia e pe ali liu ese i lona ala i ola ai oia. Amen. Fai mai le tala juspa ia. Ai a fai liu ese le ua mio tonu i lana mio tonu, ma ua fai a mio leanga, ma ua fai e tusa ma mea uma inosia, e fai e le ua amio leanga, e ola ea ia. O lana amio tonu uma na ia whaia, e le manatua. O lana anga sala ua ia anga sala ai, ma ona se ua ia se ai. Ona o ia mea e oti ai o ia. A ua o tau whai mai, e le tusa le ala o le li. I nā whaalongo mai ia, le a ingai o Israelue, e le tusa ea lo uala, e le ua le tutusa ea o outou wala. Ali liu ese le ua amio tonu i lana amio, ma ua fai amio leanga, ma oti ai. O lana lava amio leanga ua ia fai e oti ai o ia. Ali liu ese fo i le ua amio leanga i lana amio leanga, na ia faia, ma ua fai le amio, tatau ma le amio tonu, e faaola ina e ia lona nganga. A wā ua ia ma fau, maliliu ese ilona soli tu la fono uma na ia faia e ola lava ia e le oti a ua fai mai le aingo Israelu o le aingo Israelu e le tusa le ala o le ali le aingo Israelu e le tutusa ea o wala e le ua le tutusa ea o outou wala o le mea lea o te whaamasino ai ia te outou le aingo Israelu taito atasi e tusa maonala o loo fetalai mai ai le ali o Yehova li liu mai ia i nā li liu ese i o outou soli tu la fono uma ona le whaia leo le anga sala ma mea e tausua ai outou i nā la foa i ia o outou soli tu la fono uma u outou soli tu la fono ai ma ia whai mo outou le loto fou ma se anganga fou a wā PCA ea le mea tau te fia oti ai le ainga o Israelue a wā o te le fia lava whaalongo tala lea tu mai
a wā o te le fia lava i le oti o le oti. O loo whetalai mai ai le li o Iova, o le nei, li liu mai ia o tou te ola hai. Whai mai le atua, e leo mana o le atua e whaise me e whioti i tangata. Le matua i manino le whai mai o le atua ia Israelu, o le whaamasi nonga le atua a li liu mai lola o tou ia a mio leanga. E tau te le whioti. Pe a tau li liu mai o tou a mio leanga, ia manga sala. Whai mai le tala le atua, o te le fia ai whai lau whai unga ai tau whioti ai. Asea, ono o ia o le atua e alofa mutimutavale. Amen. O le alofa i o le atua e o tangata sala ai oti. E alofa i le atua a le matua i manino alfa i mai o le atua ea. Wha mai o ia mutimutavale lo na alofa. E alofa mutimutavale le atua i le tangata. Amen. O le atua e alofa ai whai lava ala na wha masinonga. Amen. E whaatino lava la na wha masinonga o lona natura la. Pea no whai atu le tā ua tātou tā upu. O le natura o le atua o i o le atua alofa. Amen. O i o le atua matua i alofa mutimutavale. O le alava o i o le su e le atua se alofanga e awaine i whaatau no uina lana wha masinonga. Amen. Ata o luma tu se Ezekielu. Mata upu lua sifu malua. O le mele na tupu. Pe ai whai tau mea le tala na i tua tu se Ezekielu. E o mai i le mta upu lua sifu malua. Na alu le atua e su e se sie. E tu i le va. Amen. Ma tu auto so se taimi lava e whai le wha masinonga. Right? E whai lo le wha masinonga. A le atua i lana amio tonu. Sau ro le atua su e se tangata e sau e tu i le va. E whau tua pe whai malo ia. A to wone le whale wha masino. A one na vatu le tangata o la uson tu la fono. Right? E yei lana lo ia e vatu. E mafua na vatu de lo ia o tangata le na o la e amio tonu le tu la fono. E malama lama i le tu la fono pe malama lama i le fina ngalo o le atua. Excuse me. Pe malama lama i le a tu la fono le a o Samoa fa de ingo Samoa a fe o Samoa le nei o ya so le tu la fono i Samoa ona avele o il tu la il fa masinonga a e alu la fa masinonga e la tu le loia na o a oina ma malama lama i le tu la fono o Samoa o ia la le na e alu atu e tu i le va pe alu atu e fautua i o i le fa masino ma fa pe atu i tu tonu le tu la fono le tu tonu le pui a fai upu e tolu le fa pe mai a fai ai te ualu se i fonga ona fa mama ina le sala o tu inga mata upu ia le na pa ur fa salanga onisi ino u fa pe na so le tu la fono ai te ualu se i fonga ia mvaenga na ia ave la vaenga na tonu fa masinonga e alu luama ma to ese me la mo meo whasalanga whapelana iwa tausanga ia alu i fonga upa uwhila le lima tausanga ia a whaifo wau se whato e senga personally se tangata ia o a uma peo to e whaafo i le tupe sanga oi e to e pa uwhila lo ia e sui e whapenala ngā luenga la nā lo ia amen e whapena fo i la le atua ina ua wafo i o le alofa o le atua pen tātou whaitau le mana o le atua e la vea ia Israelu whai mai e wharaima Israelu e whawhiano utu watu ia te oe ai o te tonu ia te aua o lo loto wali uswa from tala tu spai fo me wali ua lo na loto le loto le atua le momo le loto le atua ma le mutimutavale ia Israelu ina ia aua ne i o fa masinonga ia te ia le na fai mai ai ele na te le fa umatia e wharaima a o le mea tauna iai tauna tutu sa le fai unga e fai a e wharaima ma le fai unga e fai o ia so ko mama ko moro o to inga fai unga na e fai le anga sala le na fai tangata nei ai le fai e le atua ai se wa momo le loto le atua o le fo ila e o mai i le tusi lea e se kielu le tala noa le atua i luma i le anga sala tangata Israelu fai mai e te aia o ia a fai o lau anga sala e te o te ia o lau ami o tonu te ola i lava oi sau lola ia i le atua pe e fai tau me lava i luma lo ufa pupu ina o mai i mta upula i lusu malua sau le atua i lona na atua le na fai mai na te le mana oe fa o matia tangata sau le atua e su e se tangata na te tau fia o ia mai le fai o lana fa masinonga tonu right lo sau le atua e su e se isi e tu i le va e tau fia o ia mai le fai o le fa masinonga amen famela ia no usa ili ate ila tau se tangata na te atina ena le pa
matu i le mea ua le petia ia uluma, mo le nuu ina ia ou le wha umatia ai, ai o te le i maua lava. Fo meina ia sa ilia mai se isi e tu i le mea o le a le petia po o le la a whaile wha iunga peo so toma makomoro, le na alu le atua e le peti, pe alu e wha le angaina. O le wha masinonga o langa judgment. Fo meina le tala atus pa ia, fo mai na te sa ilia mai se se ea, i le mea ua le petia ia uluma, ma le nuu, ina ia ou le wha umatia ai o te le i maua. Na sau le atua i lunga su e mese tangata e to atasi, po se lo ia, e sau e tu i le vā. Whate ta ina tangata ani o tonu e tu i le vā. Whamena te le i maua, whamena le whai upu e tonu tasi, o le mea lea, o te lilingi atu ailo o wita i lunga ia te i latou, ma o wha umatia i latou i le afi o lo wita, o te taui a latou wa mio i lunga i o latou ulu, o lo o feta lai mai ai le alii o Jehova. Amen. O le amio leanga, ale tangata amio leanga. Amen. E saule atua su e mai se isi e tu i le va intercede. O le intercessor la le su e mai le tu, o tangata e mawhaina la tu e tu, e fautua ina pena te tu i le va o le atua, ma le whaamasinonga o le tangata lea. Le na fai, le na tatu tano mai luma le tusi le na fai le atua ia Israel ul whaatino ino o lana whaamasinonga. A fai lava o lau anga sala, e oti ale tangata i lana anga sala. O lau ami o tonu, ia tupu e afu mele le tala le atua, o te le fia i le oti o le tangata anga sala. E le fia i le atua pe a fai wha masinonga. Saulo i fo mai le atua, le a lava e su e mai e le atua se ava noa, e tau fia o ia, mai le le petia, ma le faa le angaina, ma le fasiotia, ma le fainga o lana wha masinonga. Ai sea, ono o lona natura o ia o le atua ALOFA MUTIMUTIVALE. O lona mercy. Le MUTIMUTIVALE o lona alofa lea. Le alaina mana o le atua. E su e mai se tangata e tu le vā e tau fia o ia. Fo mai la ia, ono wa le maua e le atua se tangata. O le mafua anga le na lailona wha atau nuu e le atua. Amen. Na wha atau nuu lo e le atua, lana wha masinonga. Ia na foi mai lo i, foi mai o le mea lea, o i foi mai whai unga whai mua, ai o te le i maua lava. O le mea lea, o te lilingi atu ailo uita i lunga ia te i latou, ma o wha umatia i latou i le afi, o lo uita. O te tauia a latou wa mio i lunga i o latou ulu, o lo o fetalai mai ai le lii o Jehova. Amen. O le alofa la le o le atua, lo na alofa mutimutivale. Le to a tele tangata la tu te fia i le alofa le o le atua. O le atua po le alava le meo ke whaia. E alofa le atua. Whaafetai i le atua mo matua na e alana tatalo. O tatalo o tato matua. Le na tutu i le vā. Le mafu in kako o markemi i le kako ke whiola i le alofa tu no o le atua. Esea, o no lana i le tangata na tu i le vā. Sa tatalo i le atua. Ina ia mawhai ona e ola. Pe o mose, tato ora tusina. Amen. Hallelujah. E tu ora tuse e soto. Na anga sala i tangata Israelu ina ua latou fausia le tupua. Le soto le tolu e tosfuma lua. Wo tangata fau le tupua ifo iai. O matu ala auto le tu la fono le na tatou tala noa if le fo me tala le atua. Aua ni auto faua se tupua. Tatou mta upu aua ni auto faua lava se tupua i se mea va ai lunga po se mea fo la longi o le atua ele mafai ona fa atu saina le atua i se mea ele se mea le langi mala langi mafai na fa atu sai le atua he o fo le langi mala langi le ofi i le atua ele mafai lana e fa atu sa le atua se fasila au pos kama au po se ario ele mafai fo mai la ia au tu te fai se fa atu so le atua ai au o tangata ia fau le povi. Se vai ua whaakusa le atua i le povi. O ifo le povi. O sili atu le povi na ilo o le atua. Se vai le te leo le nanga sala. O sili atu le povi na ilo o le atua. Wa o le me te ifo ai, o le me sili atu ia te oi. Right? O le alau o mai tangata ia, o ifo i le povi. O le povi, i le manatu tangata ia, o ta au atu le povi, na ilo o le atua. Se vai le iu ni mafau ngai kangaka. Au mai ngi kama i whakangaka, au mai ngi kama i mea e siri aku le kāua i le aku anga whaia le langi malalo langi, e le ofi le langi malalo langi, na no fua sia le.
Le vani ni mo le anga lo na ao ma pangi ka ma mea uma le mala malama na ye feta lai mea uma ai si le povi ile manatu yo tangata ma tua ita le tua e ofu ya ka ika so fa fe ko kale ika be ka fa ika ko aka so no kai lo le akua le ma fau ngika ngaka ma fa aku so le akua ngika mai povi ma no mai ifo le povi a e ifo lo se me o si le tu le tua actually o ifo le povi ngika ngaka o si ni aku le mele ile akua ile ma fau tanga le la mo kwa ika ye lo ala to sa o le tua te mile ma kwa ika le tua hey man le la sa o le tua fa ila na fa masinonga right le na tatou fai tau nei fo mai le tala ala fo tu sin tatou fai tau nei fo mai na o sa ili atu se isi tu ile me o le au le peti ai o le maua ele I maua ele tua se isi right pele tua me la na li linge lo la no to sa fa pe na fo ila le ito le tua I makua I ko sa le tua le o sa le tua li lingi lo ko sa I tangata Israel makua I ka le tua le la o fa uli tu pua fo mai le fa upo se fulu fo mai tala le tua ya mo se fo mai o le nei tala le tua o le tua this is God le tua le vaaia fo mai o le nei le o fa le tua ya mo se o le nei tu mai ia o au ina ia tupu tele lo uita ya te ilato ina ia o fa umatia ilato a o te faia oe manu e tele ia manatua mai tala lea o tangata ia Israelu na fai le tua ya Abraham o te faia oe manu e tele o le polo misia le tua na ave ya Abraham a le wo tangata nei o faule tupu o le povi I le lato mafufau e ifo e sili atu I le tua le ala makua ika le tua e o yaka ika a face famete se sili aku kama ika vale le toi yaka ika o yaka ika ha le ala e lola le langona le e afo e le tua te mi le ha o yo le tua fa masino tonu right ma tua I sau le tua lona to sa ika le ku wo faule povi a hifo ye le ma a lo toni tangata right sau lo le tua ifa mai mose mai ku mai ya use kupuro wika se u kango fasi yoki uma kakaka ngai ale la kango ko fai mese ko a maka mese ngu ya oi ko a maka mele ngu ya ki o tala na le tua lo fai a mose I lona ita o le fesili ai se ale me wale alu ale tua ia woi lolo ele tua fasi yoki sa wale ko skipi mose lo fasi yoki uma kakaka why Wai me fai ele tua na fai it's nothing to him e me fai ele tua ka ko fasi yoki uma kakaka isala e a maka mai le ai se awa sau ile tua ya mose ai se awa sau ile tua ia mose sau le tua fa ali lona le fia ya mose e pe os kanga ka vo le wala ai o la walu la na wo fa ye se au ye lor ko nga me vo ya sora ya ka ika o le ye kama vo le na wa e ka ka fasi ka vo ile la e fa lo ko ku o ke ala ku so la ku so la ke manga e ka o fi oi right kuso lawa e alu e su ele tangata ka kuso lawa e ka pe we fiu la vale ho ile ya sola ke masengo wa mianga mo mio ka malo lo vo e fiu vale solo ai o vo ile a fe lai o la ko kai ko lua e me fiki me ku ile ase sio ka o fianga me ku so la ka o fiu finga ya un e alu ya al me mo ya ile o fialu ile o fialu ki o la ko fai me paku yo e pe ka fa penale na tu le tu le I o la sau le tu ala faila na fa masinonga ai le mana o le tu e faila na fa masinonga ku so la uma kwa I ka le tu ai le manga o fo yenga ele manga o nga fa e faile me la na te faia piola na tala le na fai mai nei lunga le tu sia se ki fo mai no usa ili atu se isi ai o tele I maua se isi tu ile mea ina ia tau fia o ia mari le petia ai fa mai no le mo se si o le mafua anga le nana li lingi lo la lona to sa le la usau le atua o le hita foi ma to sa o le atua le fo usau le atua I makua I ka le akua ko sa le atua ila wo ka fa le povi I foi le ma o lo ko ngi ka nga va e lua le atua le sami se vai le la foi le sami ula au mai o va venga o le ao me uma I leva a yaso ma so uma ai sili fo ya ti la to le povi oi la se aleita e o ya ka ika ka keika se e lo ala frustration de someone etua ke lo nga fo e ika fo ka kaisa la e kemi hey calm down calm down alo tau tango fa matala atu
le toa sa le ia le atua le taimi le ia e iloa le langona la ile atua ile mafailo fa matala ina uma le tele o le toa sa o le atua a le ua eva ai mai se hata fa tangata right o le ala I saulo le atua I fa ia mose anu ese so kango ka hofi kuma ia o le sau fa ia mose e ku aku ngaia ku mai ia o se ku pulo e pe or kanga ka vo le va ku sala e muso e fai ala ka finga ia right fa mai la ia mai le telo o fa subtasi a ua matua fa atonga mose ilona atua o Iova o ia fai atu iai Iovai se ale me tuputele ai lo to sa ilo no na e au mai nai le nu o ai kupito ile manatele male au malos amen havele ese le poco você amen que ol que me vodele o vai lo wika kasier kanga kai saulang fa kuanga ya oi or kanga ka olai le lua va ola wo or tangata lai ma fanna le lua maftanga pauangar kanga kai ke alu iai e ke alu e fa soa iai le mea ki ngai asia pau fonga tangata te fa longo ina na fautuanga o ai mose wa sa o ile atu o le langi ma langi sau sa ili mai ai sea sau sosoani mai ai ele o sau le atu e sosoani ya mose na sau le atu iai e su e mai se tu le va le la usau ile atu e ui mai ya mose e ma fa ile akua nga le akua ia fa lang fa msingonga ai le mana o ile atua na saule o te fa upuina fa apea e saule atua e su e seisi na te tau fia o ia mai le fai o lana fa masino katonu ai se tangata e tu le va avea malo ia le ala e mo mai mo sei fa mai ku mai ia ba le fai upunga i lungo fa mai ta tu fai tau fa upu mai ole nei tu mai ia wa ina ia tupu tele lo uita ia te ilato ina ia o fa umatia ilato o te fia oi manu e tele fo mai lola ia wa lo fai mose a ua matua fa atonga o mose ilona atua o Iova o ia fai atu ia Iova se ale me tuptele ai lo to sa ilo no na e au mai nai le nu o ai kupito ile mana tele ma au malo se le mahadi yo kala mose o le fa kala ngo aku I ai fo kala ngo ku ile tu ala o kango e afo e fasiokia ele afo ile nu leo o Israel ai fo mar kala mose ai se ale me o e ka kele I lo nu nga o mo se ko ka ule atua o le mu o oi amen me ana tau ai lo I lo le up a ona e tu le va e te loa lona fina ngalo le la fa mo se I la lo mo se le up le tu na te lo fina ngalo le tu fo mai ale me o e ka I lo nu amen fo mai la ia se ale me tau tala ai kupito e fa peane na ia ave ina na ia ave ina atu I latou ina ia malaia ma ia fasioti ate I latou I maunga ma ia fa uma ate I latou ai le fonga ele ia ele liu ese ina lo to sa tele ma ia e sala mo ile leanga ne yo o ilo nu ma ia e sala mo ile leanga ne yo o ilo nu amen o le atua ele sala mo ono le upu paulo se upu sa mo le kau fe kau ele fa ngor tala mo se ai o le fautuanga le ave mo se ina ia aua ne e fa atino ina aua ne e fa atino ina le mala yo le aho ilo nu ia e fa sa mo e tato ia ongo le upu le kan fa ina ia e sala mo ile meo le e fa ia ai kusol me fo le yo o se la ngona ia te oi o le a ule fa ia le mea na right tu so la ua e musu e fai o le winga na le tala le tan fai mo se fai I o le ala fa ma le tala tu spa I o le mo fai ia mo se ia e ula mai ngai la fa me ku piko la le ngo me avaku o ile aku o sala e ngo mai avaku I kele o va venga fai ava ila le wala ku fasioki le va nga ula mai la yo ka fa pe o le aku fa sioka nga se va ai le afoi ile fautua mo se le ave ile tua po la tu mo se le bao le tua matangata fa mai le fai upu es fuba tolu ye e mana tua aper amo amen tangolo mo se fa manatu ile tua la na upu fa manatu ile tua le fengainga fa mai ye e mana tua aper amo ma isa ako ato ma Israelu au na e tauto ai oe iate oe lava ma e fa ape atu iate ilato o te fa ato a teleina o tau whanau pe o fetu o le langi o le nei nuu ato a foina o fai atu ai o te avatua ia o tau whanau e fai mo la tau tofi e wha avavau amen
ona salamo ai leo Yehova i le leanga na fai e whaao atu i lona nuu. O le upa tuspa ia fo me o le atua e le salamo. Ia e ono le upu le whao ngā tuspa ia Samoa. Ai o te wha upua whaapea. Ona le whai ai le atua i Yehova le leanga na tu e whaao o i lona nuu. Amen. Hallelujah. A o le na sau le atua i lona toa saa. Ai alu watu mose fautua iai, wha manatu lo iai e mose le upu. Pe no whai atu, o le fautua mena e leina e wha alongo i tangata wha ingo i o mo intercessor. Leo whai whamai o le au intercessor. O tangata o lai o e tatalo e tu i le vā. E mafua ona e tu i le vā. Ono laua leanga, ia wha te inga te ua i se teimi e ma te vevesi ai ma le tuangane o lo to lua. Wha te inga vo lili. Ke ua o se aso ai ke ua maa misa ma le tuangane o lo to lua. Right? Lea laua makua i kupu alo wika ke minga. O lea la walu akua, lea pinginga ngena lau kamanga. Yeah. Usa vali e kui lo wika hoi lele. Sau! Wo laku fo lele wo terminator ke minga. O lea lau o watu temina, lo wita lengi. Au kango lima lau kama lea. Ai. E makua i o. I lo wita la na pe o rita le ile tua i. Wo la kango lea kuai. Ai oso mai lomo si to lua tutonu. O lo to lua la. Paulo tangata o lele mava. Lea lau oso mai lo to lua tutonu. Sau lo ko lua ku le va. Au lo kua. Babe. Ia sa ia ma le lo loko. Ya e kango ngila fasi lo kuanga ngi o ila se kuanga ngi. Ai kango lima ngila ia fo isi kuanga ngi o fela se kuanga ngi ola ia. Kusala, o lo to lua le fa tua mai te. So lo to lua le tao fia. Mai lo kango lima ila kamala. I lon tuanga ni. Ia pole si fo iku ke o savali mai lon kuanga ngila fasi wa. Ya e whariu lo tō lua whautua i lo tua. Tu sala, e maa fua o na tū tanga te le vā. O no lai le anga leisi tū, ma leisi tū. Pe a whai e le o le leile vā o ai. O hau malista ngata, o le maa fua anga le nai ala ina sau le tangata intercede. Pe intervene, pe sau te tonu ea, e tū ea, e kau fau kua i kua e lua. Ia maria ia lo loko, ia le alava se kekele ku fua ringai, inga, ia, maria ia, fa mangalo mai o ka miki ai fa penga pe fo ila e tele na fa tino ina matua pe o fa na o la lava le hitor tama la ku kama la fasilo na tali o so martina tu le vai malia ia oi o kia kama le anga ke le yo wa mata na fautua le tina ilona to lua a wona i o le hitela pe o le sasa ilona tali o inala o na intercede fa pe na fo ile mele fai I o le na saule tu so me se tu le vale fo ila wa fai I e mose amen sau fau tua ile atua fai ile atua amen fo mai wa ona sala mo ile o Yehova ile leanga na fai e fa o atu I lona nu o le ikalenga sau ile atua le la saule akua fo ave ese ai ono le o le va o le atua ma mose le wala ina saule atua tu I ma fai a mose ina ia mawhaino I se tū le wā. Amen. O lunga I na ua ifo tangata fo mai ua o I le tae au, o na whai atu leo mose le nuu, ua au tau whaia le anga sala, o le anga sala tele, o le nei. O le a ualua e ia Yehova, pe mawhai ono o whaia se tongi ola, ono o tau anga sala. Le walu mose toi tū fo le wā ifo mai. O na whai atu leo mose ia Yehova, ma na whai atu ai. A we wa anga sala le nuu nei, I le anga sala tele. Na fai mo ila tau le atua auro. Ole nei, pe ma fai ona e wha mangalo la la tau wanga sala. Ale ai, ia solo I esea hau I le tusi ua tusia. Fo mai le tala, wana I loa e mose le toa sa le ito le atua le no whamatala ina tui aoi. Loa le e mose, le te leo le mea lai le fia I le atua po lau makua ika le atua. Usala ia mose aia. Sau loa mose la wale whale tongi ola, sau whai le atua. Ave ese lo ungoa maritusi o le ola. Pe a le ma whai ona la vea ia tangata. Whawhetai le atua ia mose, te lofu maritala tusi pa ia o mose o le tangata pito I sirio no loto mau walalo I rona vaitain. Amen. Pe I fo lele wa sauro to lua whai mai ki hau. A whai o ngā lava la e kango e whasi lo kuangangi. Kango la e whasi mua
Si, pe o le wa saulo to lua fai mai. Fasi mua la a uvo lele. Pe a fai ke mga fasi lo kuanga. Ha, le wa mana o inu e ia lea. Le leanga. Fa pe na fu e tala le wa fai e mose i. Wa sau mose. Fai i le atua. A fai e lea. Pe o me fai upu lea. E tolu lua. Ole nei. Pe ma fai ona e fa ma ngalo la la to wanga sala. Ale ai. Pe a fai te le fa ma ngalo la la to wanga sala. Fa me le tala mose. Ia solo i e sea u i le tusi ua tusia. Mai ave ese lalo ungoa ma le tusi o le ola. Va ese ilo ungoa. Sili o i o te whai atu ai. O le natura le o le atua. O le atua alofa. Le a fo e mau e mose. Le alofa o mose i tangata Israelu. Right? Pei fo o na alofa o le atua ia Israelu. Le na ui ma iei whai a mose. Ea, e tau fia o ia e tu le va e tau fia o ia ma le whai o whamasinonga tonu. Amen. O le atua la ia, o le atua alofa, na sau e su e se tu le va. Ai? La fu e tau mawhai le atua ia, au alava nei whaati noa lana whaamasinonga, o lai alo i le atua me lana whaamasinonga. Yes. La tau mawhai le atua, au nei whaati noa lana whaamasinonga. Ona olona natura, pe ona tātou whaitaua, whamai e ilo o Iova o le whaia le alofa, e whaia le whaamasinonga, ma le ami o tonu i le lalolangi, o natura i o le atua. Right? Na te whaatino ina lava la. E le mawhai ona alo i seisi. Le ala e tau whai e le atua i. Le ngata o na alofa i tangata aua na i whano. A la fo i waita le atua. E te tau na whai le whaamasinonga. Kakauanga sasa. Ha o le nei lava e tau fiofi le atua. Se sau iese se kule vai whau kua mai. Sau se tangata e na te iloa le fina ngalo. Ia lavia ia tangata le. Ia mawhai na isea. Se mea lavia ia tangata lea. Sau loa mose, o sau wā mose o leise me whamai, a whai ea, e te le whaamangaloa, e le mawhai, a whai e le mawhai o na whaamangalo ina tangata. Ave ese rola lo ungoa maritusi o le ola. Amen. Pea no o whai atu. A whai o au o le tangata o te alofa i lo uto o lua. A whamai lo i lo ko lua. A whai lai kanga fia whasi lo kua. Whasi mua mua la. A pea la kalanga lo ko lua, lo whai mai. Tu sa lai whai lo tana na lo ko lua. Umalo fia fusu, whaku. Walaki, talish. Walaki o ngo ko lua le wala ingo le kango ya oi wailo. Kusala o lo wa lo fala i lo to lua e ma fu ingo le kango i lo kong. Tu sala o le ma vale mo lo to lua le na fautua ina au na ma fu ai ona le o lo wita ia pole a. Pe fa pe na fu oi po lo wita se ma fu ona tangata lai va ina oi. Ona wa fa ya tu le atua i ya mose. Fa ole mafutanga le atua ma mose. For me, he's a best friend. Pio na no wo, sau karakala ngo iai. Hey man, le atua. So se mea sau le atua ya mose. Hey man. For me la i o tala tuspa ia. Ona fetalai mai leo Iova ya mose. O le uanga sala mai ia te au. O te solo i e sea lava lea i la utusi. Right? Ua whaina o le whaamasinonga ale atua tangata sala ia te ia e wai tonu lana whaamasinonga o tongi langa sala loti. Te tau lava o na whaile whaamasinonga wha meila ia. O tangata o leanga sala mai te hau. O le ave e sia lona ingoa male. Martusi. Right? Ai o lea. Ai o le ale whaumatia umale no. Right? E o tia tangata sala ono o le atua e whaamasino tonu. O le isi tala o le tusia kenese tato taimia, tusia kenese sfuma le valu fai upa sfuma le ono na ilu tonu. Na ea lena fautua i foi upper amo, saule atua la alu faa umaso toma makomoro. Ai saule atua saufa mai pe a o na tia e ya upper amo le mea a o faia. Saule le atua alu loa fai kau ya upper amo le mea la fai. Fai mai fautua foi le upper amo i le atua pena tu ia upper amo i le va o so toma makomoro mai le atua. Iova, mau atu tangata mi o tonu se fa solo lo malisia ka malo, tolu se fulu. E te la vea ia le no. Mai le tua te la vea ia. Fa solo me le lisia ka malo o i lalo se fulu. Mai le tua. Pe mo tangata sto lo se fulu mi o tonu so toma makomoro. Ke te la vea ia le no. Le tua ia, ke la vea ia. Le tua. Pe te os fulu malima. Le tua ia te la vea ia. Wa vai o le su ele o mana o le tua fa uma ia so toma makomoro. Ia. Fi na wala io Abramo. Se yo ana saua le tua. Pe to se fulu. Mo tangata to se fulu. Te la vea ia le. Me le tua ia te la vea ia.
Ona ngata ile nga ole finau ai fo. Ia po le tatalo a Abramo i le tu le va. Ai la tu le tua, tono so to mama komoro. Ile au kanga ka mi kong sko se afo. I se to o se fulu. O le mea le na wha atino i rola ia e le atua lana wha masinonga. Le na mafua i ona susunu i so toma makomoro. O lana sau le atua i te mo mai le natura le o le atua. O lona alofa mutimutavale. Kau mawhai a le atua e tau fiofi lea. Le wha atino ino lana wha masinonga. O i le o te wha apea tuai. Tā hua i o le mea lea o le tatalo fau tua. O le alofa po le natura leo o le atua. O i o le atua alofa. Aia o i fo i le atua ia te i tātou. Le tala noa tuse e peru. Le tala noa tuse e peru ia te i tātou e sasa le atua e pea. O i le atua i lana whanau o e alofa iai. O e wa ia talia. Mea nai le ina o mai le atua ia te i tātou. Ina ia tau a mio tonu ina i tātou. O lai mana o le atua e te maua manuia. E leo mana o le atua e te pa u atu i le leanga. So se tangata lava tu tonu tu spa ia na eva ai e whaonga ina e le atua. Na mana o le atua e whaonga ina ta vita ave matupu. Ai ave ku i lalo saulo. Tuli solo ai. Hey man, he run for his life. Hey, mana o fo ile atua e ver kamalo Joseph Mpalemia. Ai ave ku le lua au orfan pui o le kele yo mem tupu le langa ta mana ese a. Lai ta pena mai e le atua. E ese ala le fai atali o le atua. Ese le fai atali o le tangata. O tātou tangata, o le tātou alofa wha tangata, e ke le manga o e mūlo wakali. Right? E te le mana o e tupuli pua ngai lo watali, te mana o o mele lei uma, te mana o e whai lo watali. Right? Tātou te ave e sea uma lava mo meo obstacles fo le e tātou te mana o i ola fi le mua tātou whanau. A o le atua morona whai atali, e mana o le atua, e a o ina lana whanau. O le atua la mana whanau e sasa. E sasa le whanau le atua e whaatonu. E ile teimi e sasa ile whanau le atua. E le mili a le whanau le atua i teimi uma. Ai sea, ona e alofa le atua i lana whanau. Mea na ina tango le atua sasa lana whanau. Aua na i o se oli. E mana o le atua, e a o ina lana whanau. Mea na ina whaitato mta upula so lua lene. Aua koe ku maure mea kangi vali. Kirisiano tangi vali. Lai manao tupu ilunga whaaleanganga. Lai manao le atua. Ia tupu whaaleanganga. Ia mātutua whaaleanganga. Awar koe whika ngiso. Lai manao le atua. Ina ia tupu lana whanau. Lai manao ia o ina. Ina ia o tātou maua ona manuia. O le alofa i o le atua ia te tātou. Mutimutavale lo na alofa. E leo manao le atua e te mativa. E leo manao fu i le atua e te mai. E halau na e mai. E leo le atua. O lau sunga lama. Lo le whaitete. O le mea nea ina tātou mamai, o tātou lava. O isi mai, o le tono le tuspa ia, ala na mamai tangata Israel, na ave ai kupito ono o le angasala. O le atua la po o tangata. O tangata. O la atou wana le na mafua i ona mamai. Au ala le tātou titua, ia le atua. O le atua, foi mai na te a o hai, ai le manao iai. Le na tātou whaitau mai lunga le amatanga. O le alofa tu nop, o le alofa mutimutavale le na o le atua e whaava vau. O la lava o i o le atua alofa, whai fo i lana wha masinonga, wha atasi marana a mio tonu. O la lai, o le atua, e le whai polo kiki le atua. Yes. E le inkalesi le atua ko inga whai polo kiki, fo i le a kau o kangaka, o kangaka ho ile le ke masangi o nga whaasaola ia mai whaamasingonga. Ai a kau, leila le whapena o le atua e a mio tonu. E ui ilo nā alofa, ai whai lava fuina na whaamasingonga o i o le atua a mio tonu. Whai ura utala, o ina mafua ina sau Yesu le lalulangi. Fumaile tala tu spa ia na sa ili mai le atua le toa sao le atua le lalulangi ma le angasala le tātou te whaia. Tātou angasala i whai. E sau le atua e sau e su e mai se tu le va. Te loa whaafetai le atua ono Yesu. Ana le ai Yesu, wa leva lava no oti ke venia. Leva no oti le angasala. Leva no oti le angasala. Ai whaafetai a Yesu o loo fo mai o ia o le puluvanga. O loo tatalo fau tua. Mo oe mau. Na so uma, o Yesu lai tu le va.
O se lava o Kevin ono o au lea ua iai le mafutanga mai, so we have a relationship. A o lana o se ona la o le lenga a Yesu na talii malona tama. O le mea le nai ala i ona mawhai ona fautua ia i Yesu e tau fia le whaia o le whaamasinonga tonu e te tau ia tea. Whaapena foi oi, le ale tele o ni se mani leanga. Whameritara le tuspa ia. A furi tua le tangata mi o leanga i ona ala. Ma fo i le tua. Fo mai na te matua wha mangaloina. Amen. Matua wha mangalo mi wha ngalo e le tua. O tātou wanga sala uma lava. O le te lele na. O le muti vale o lo na alofa. O le natura le na o le tua. Se vaenga le na o lo na natura. I lo na alofa muti vale. Pe no fai atu. E le mawhai e upona wha matala le lo loto. O le muti vale o le alofa o le atua e te tātou. I lona natura malana a mio tonu. Amen. I lana a mio tonu awala i teimi uma. O a teimi tutupu waini ti ngā mani whaingata i lo soifua malo wola i eiloa. O le atua e alofa i a te oi. Ai ala na tutupu. Ona oi. Ai a whai foi o le atua laua o a o mai. Ma o a i mai le atua i a te oi. E le ona ina ia e leanga. Amen. Ai ina ia e le lei. Amen. O le fina ngalo na o le atua. Toto tasia il tusi lea fai tau tusi le fa umai a tusi e peru. Amen. E peru sfuma lua fai upu e lima. Hallelujah. Hallelujah. Aua tātou te ita i le e peru sfuma lua i le mele o le o inga. Right? Aua tātou te ita i tato amata mat fai upu e lima. Fai mai. Ua ngalo fo ia te outou le apopo inga o lo fetalai mai ia te outou pei o na tautala i whanau. Lo watali ie aua le whaatau vaa i lo manatu le o inga le li. Aua fo i le whaavai vai pe a o a ina o e ia. Amen. A o a ina o e le atua au e te whaavai vai. Aua ne i vai e ilo roto. Maila ia. A wā o le ua alofangia e le atua. Wā o a i atu o ia i ate ia. Ua sasaina fo i e ia a tali i uma ua talia e ia. Tangata uma lava ua talia e le atua lana whanau. E sasa e le atua lana whanau. Yeah. So se matua alofa lava. E sasa lo na tali. Fo maila i o tala le tuspa ia. A whai e talia e o tau lea o inga. O lo o tausi mai le atua i ate o tau pei o na tausi i atalii. A wā o aise atalii ua lea o ina e lona tama. O le alofa o le atua i ai. I lona atalii o Josefa. Na ave e le atua lona atalii i o ina na ave le fale pui pui. Na o i le lua. Na o le fale pui pui. O nana o ompe na o ina mai lona atalii. E o atu la Josefa i lunga. O laua tonu la na amio. Asea na ave e le atua ina e sasai. Fa pena fo ita vita ina ua fa au ta vita ele i fa u lo ta vita nei ai o kai au alu ka vika ngofo no fo tupu uma na fa au ai sau fa so la kuringa masaulo asia se ia o ma o a i no na tali me ala tu tupu le o langa fo mele tala ta vita a o puapua nga tia au sa o i ese malo fina ngalo a o le nei wo o tausi a wa fionga amen tala ta vita. Fa mai le teimi o lai popo nga tia ngai a o le popo nga tia o ia ke le o lai makua i o nga soria ku la fongo le tua mo nga ola sori le olanga ai ina ua uma popo nga tia fa mai tala iPhone a ta vita wo o tausi la wa fionga o le ao nga le na o me tupu le tato wola e a o ma o ina tato pe a fa ma o lalo tato roto fa mai la ia a fai ai a fai au no o to male o inga ua tofusia ai le whanau umalava. O tamato i fale outou ai leni atali. A wā foi sa iate i tātou tamai tamā o tātou tino e na o ai mai iate i tātou sa tātou whaalongo i ai le siri ea i se a o na tātou siusitai i le tamā o tātou wanganga sa anganga tātou te olai. Fa mai lolo fai upa se furu. A wā o i lātou na lātou wa o i mai ate i tātou na iaso i titi lo tātou faitalia. Pei tai ane o ia
Wa o I mai o ia e ao ngā ia I tātou, ina ia tofu sia I tātou I lona a mio lelei. Amen. O lai tau mawhaile atua e sasa ma o I mai. You know, ole, o ma ua masimato ainga. You know, ua, whae poipo fo I le tausanga lua a fe sfulua. O mu melonge ngi usi, lau ke saulai ngai. Kau sa alau kala e oko. O lo wha maua lunga I la aso. Mo ia. Te sau ngi usi la vo I lele wa uma mai la ka ngā ruenga mai o I Samoa. Tau lai e maua lunga ia. Le ngato se totongi sa whai ngā ruenga ai. Ia au le, o le tūlanga fo I lele ngā ruenga sa ia I Samoa fo I lele ia. Sau le ngai. Sau ngai. Whiua se ngā ruenga. Te le la ni mea na ia ni lu I tau na tupu so ma ua ainga. E le tasi o aso. Sa ho lava na man nofo I lunga au wala lua vai aso e le ise mea mate nofo ai le vengi al mako e kale sia fo I lele. Ia, mamo moi tonu le vengi. Le winga o la utala fo I lele I tau sanga na lua afe sfulua. Man. Tasi al tangata na masulu ia ina ole atua. E le ke mea le maka vale kukui o ile I ole makawhanga. Maka makawhanga ho I le makangi numa ole atua. Le aise ngā ruenga. Al teimi le nā. Sa, iei fo I se mea na tupu sa whapeona miscarriage el mato ainga. Tele la ni mea ni lu I tau. Ngā kaimi o se pengi singi or ka vale. Alu le vengi. Le vengi fo e kale sia na maua. Alu le vengi e mumu. Ma le mo ri fo le mo kwale e se pengi singi. O faksio ko lua. Ko fa foro vai ku le ka ka vale. Ka ku fa foro vai. So ange ku le ka ka vale mo ko mumu ma pengi singi ya. O te whaapupu ina le tala. E le I whai ngō fiele le sāwalinga I nei New Zealand. E la stasio aso. Tu aso se me mate nofo I la aso. O le mwhainto e whainga luenga le mato a inga. Le iso visa whainga luenga. O le nei e a fo ino le mea strako soro fo I le lea. Ngā le kangi I lumo le atua. Ngofo I lunga le au wala. Amen. Ma hau mamo moe le wharisa. E le uloa le mato whaife au. O ma kolo kolo fo le wharisa. Kakara le wharisa. E mo moe lunga le stage. Toa le na tau sanga o struggle fo le finance le te la ni mena tupu le ola mar soi fo le tasi o aso o walu e fo le o fatu ile atua fo le tono lo loto fatu ile atua ma to le tal tono al mele tupu umano o te mi o umala o tu spa ia o fatu ile atua o walu study o walu sa ili oi o le nei to tupu fa fita hauli lo o langa tele o ma fo fongo o mai e te Ele aso no walu ai. O lala wo sau tonu ole a fo la fel manga ruenga fo ile fa fo ile ko ala au fa lo anti no fo. Man no fo na te me mapu atu ye. Ai ke or ke minga ai o va wo fie inga fo do fa ko ro so ko fa le meska vai. Te sau lo kan kwa mai le ipu fo ile le ipu mala mala kan kwa la ia ki mai le vai fo ile le lingi la vai fo ile. O lo te tu fa pe la hu le ipu vai. Ai o la ngona lo ina le e o ma te minei that's my testimony a fo no me te fa matala ina o paula na o le te mina o la ngona ile tu to titi o la ngona yo talinga ko kongo le poku vo le ke ya o I ko kitchen fo al feta linga le tu no fo me te le aso na fo mai I don't want my people to drink from a dirty cup fo me o tele mana o ila fa nau e fe inu me se ipu e pala al te mina na ili I totono le tausanga le na mako through wai fo le malo tolu no o lava fo ina inga o so e kolu ni sa o e la upo fo ngo moe fo o I kongo sela e uma fo ya lo wika le sia so ngale le ke mi volo fa ma walunga whatever e fa pu le kala lo wika fo le sa wa ku ile fa ko o le fale fo le a ku leo fo le ai pe nga ku e terminator le fale fo le a ku leo ave o fa moe o ile fa moi o le sela ho le a na so vo le mena tupu le tele fo ia ke le nga I me le fam kala ke ia ki o ko le nga aka ku le ngi fo ga sa ku ri so fo I mane tu mi ale tu amen hallelujah la ke ka o ko fal pui le ko le sela ke mi nga isi o mission fo nga ngo so ke mi nga la ke ka o ko le au fa ku ile tu fo ile ku e manga o lo o fia la ku le lanki o ke manga o ya ke o haula ni wo moi ro fa ku ile tu fo dele I want to die
fio ke o fia laku le la va o sa ia ngai mea ngofo nunga la wala fia ngai ma mele ngai le ma fainga faina mele ngai le ala o ka oko fo le fa pe ngai fo le a o le mea la mali e fo le fainga o la tala fo le o te i la fo le la o fa ya ku le ko mo lo mangaku la o le a malama ka ya fo le o ka ala fo le ka ya o la wa ka oki fo le a le lo ma fo fa wa fo le ka kongole sela ai o te i fo le a o ke ia fo le ka ya o la wo mo fa pe la wala i fo le laki sorry o ke ele la ko finga nga leo lo la ko va kumo meu conflates ma meu susu fo le la ku sasa ko kamina wo la ku sasa va mai wake up breakfast time breakfast o ko ya la bet ka ya fa pe sorry fa pe ka ikala kala i fo le langi de fo la ko ya la i fo ngi o langa kwa kali nga ke mi ma ku ai si ia ka li ma lo kwa kali ko fio la ngi o langa o fo i mai lo ina ino o to e sau tu ma de sela o de sela vo le o ke le fez si me vo nga le o lo fiu la vale le si me nga ku po ko ai ku fa ko la o le ala o sau tu ale ala o me na tu pro la nga la ku nga al tala na le tu na fa mai ta o tele mana o ila fa na e fe inu mai se ipu e pala pala o ina no o lo ile lo fo le tu ya ta tele o me sa tau fu i nga o ka fango ku ika ia a o le loto lo na o tele va aila le masino lo nga o le ai se taimi o le a fa o nga ina ya o le tua no idea o le ai se taimi o le a fa o nga ina ya o le tua o te tala no tua ila na fa na le mafuta mai a o la ua mama o ka fa pe o lo ka fa ma wa lunga ye laso lo ka manga ku fa o ka ika o sidi o ka ika wa ia o la ka ngalu nga o fa pe a o nga pa ka ika fa fika oli surrender to God ia vi ia le tua na ndai tau tinonga na o te avatu fo ilele o te lo le mutimutavale o le alofa o le tua ya tau o te lo na faia fo i le tua ya te oi amen fa manuia le tua i lau fainga malanga ia ilo e alofa le tua i mutimutavale lo na alofa fai fo ila na fa masinonga o ia fo ina te faia la mi tonu fa manuia le tua ya te o le tua ma to tama fa aftai nei fiafi ma to onga ma to pro kalami o ma to tata no fa ilolo fina ngalo vi ia o tama fa fo ile vi inga ya te o i me sidi o e faia ngalu e mailo wanganga so soani fa mala malama fa tiro ina fo ita mala upu yo ma to wola fa mala malama lau fa na o le tua te alofa e mutimutavale lo walofa te sa ili mai se isi tu ile va ina ia fa peo na lavia ia i matou mai lau fa masinonga mi tonu ona e yai le taimi e fa tino ina ai lau wa mi tonu tama ngalu e mai lo banganga o mai o mai fa tonu mai la o fio io matou mo manuia o e tama ona sua fo o Yesu o le mavala au tuaine amen amen fa manuia le tu ia te o sa moa le ainga pele ia ke riso ia fa fo ile vi inga ile tu i mesi sili o ia fa i lo to wola ia malo nei i lo to soifua malo nei ola ta ia tu lo to soifua ile asa asa nei ia i le sia so ino tatu pro kalai member temi nei pi ia le tua fa soifua ia Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow.
seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change. But don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed.